Sevgili dostlar, öksürüğe karşı son derece etkili bir karışım yapacağız. Bunu yine büyüklerimiz bize tariflerini söylemişlerdi. Siyah bir turp, kafasını kesiyoruz bakın bu şekilde. Hakiki bir kestane balı. Bu bizde evde mevcutmuş. Dondurma topu yaptığımız malzeme var ya, bu daha kolay oluyor bunun içine oymak. Bunun içine oyuyoruz. Bazıları alt tarafından bir delik delip sabaha kadar süzdürüyor. Esas olan, tam bu işten anlayanlara sordum. Onlar da tamamen işte bunun içini açıp alt tarafı delmeden kestane balını içine boşaltıp bunu da bir tabağın içerisine koyup şöyle sabit koyup kapağını da kapatıp şunu da kapak yapıyoruz. Ve içine kestane balını dolduruyoruz ama alttan çıkmıyor. Tamamen içinde hapis kalıyor. Kapağını da kapatıyoruz. Sonra ayazda kalacak böyle camın kenarına falan böyle sabaha kadar dışarıda kalacak. İçeride kalmayacak. Onu bir streçle de sarabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde sabaha kadar kalacak. Sabah hemen arkasından da çocuğunuza ya da kendinize belli oranlarda bunu bir kaşık, fazla değil yalnız, bir çay kaşığı kadar çocuklara, büyüklere de bir yemek kaşığı kadar verebiliyorsunuz. İnanılmaz bir şifa olacağını kendiniz de görmüş olacaksınız. Evet, şimdi içine oydum. Artık balı içerisine koymanın vakti geldi. Şöyle güzelce şifa ayetleri de okursanız inşallah çok daha iyi olur. Ağzına kadar dolduruyoruz. Tam sonuna kadar doldurmanıza gerek yok aslında. Kapağı da üzerinde kapatırsınız. Kapağı da bir lastikle ya da bir şeyle bir bağlarsınız. İple de bağlayabilirsiniz. Bu şekilde camın önüne koyuyorsunuz. Sonra da sabaha kadar bunun içerideki turpla, o siyah turbun içerisindeki maddelerle, şifa olan diğer elementlerle buluşmasını sağlıyorsunuz. Ondan sonrasında da sabahleyin ufak çocuk ise bir çay kaşığı, yetişkin bir çocuk ise 14-15 yaşından sonrakiler çocuklar için de bir yemek kaşığı veriyorsunuz. Kestane balımızı da döküyoruz. Şöyle sağ elimize alalım. Evet, şifa niyetine diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok da ağzına kadar doldurmayalım çünkü bu bir kabaracak, çünkü kabardığı zaman da tepeye kadar çıkmış olacak. Bu şekilde kapağını da kapatacağız. Bunu da bir şeyle sararsak ve camın önüne koyduğumuz zaman biiznillah şifayı burada bulacağız. Şimdi bu şekilde camın önüne koyulmaya hazır artık. Bir bardağın, böyle ağzı geniş bir bardağın içine koyarsanız çok daha sağlıklı bir şekilde camın kenarında durur. Diğer türlü devrilebilir.